Уӕ изӕр хорз, мӕ бӕстон адӕм. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ». Комкоммӕ эфиры фӕдзурӕм, хъӕуты цӕрджыты цы фӕтыхсын кӕны, ууыл. Хъӕуккаг адӕймаджы уавӕр куыд фӕхуыздӕр кӕнӕн ис, цы йӕ тыхсын кӕны ӕмӕ разы цӕмӕй у? Уыдӕттыл ӕрныхас кӕнӕм нӕ программӕйы. Ӕмӕ уӕ кӕд искӕмӕ исты фарсти, цы радзура кӕнӕ та йӕ цы тыхсын кӕны, ахӕм хъуыддаг ӕм и, уӕд нын рагацау фехъусын кӕнут мын ацы телефонӕй. 99 44 40 цыфӕнды рӕстӕг дӕр. Ныр та комкоммӕ рахизӕм нӕ программӕйы темӕмӕ. Абон нӕ ныхасы сӕр уыдзӕн Ӕрӕфы район. Нӕ уацхӕсджытӕ бабӕрӕг кодтой дард хӕххон хъӕутӕ Мацутӕ, Махческ, Стыр Дигора ӕмӕ Куссу. Цӕмӕй цӕрынц уыцы хъӕутӕ ӕмӕ сӕ цы тыхсын кӕны, ууыл дзурдзыстӕм ацы сахаты дӕргъы. Не студийы уазӕг та у Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Алыксандр. Алыксандр, дӕ изӕр хорз! Изӕр хорз. Александр, зӕгъ-ма нын, Ӕрӕфы районы фӕстаг рӕстӕг цавӕр хорз хабӕрттӕ ӕрцыди? Ирӕфи хабӕрттӕ ракӕуни размӕ мӕм фӕндуй мӕнӕ хаче телеуинад кай Иристон е ӕрӕги фӕззиндтӕй фиццаг къахдзӕфтӕ кӕнтӕ ма Ирӕфи райони цӕргути номӕй райони администраци мӕхе номӕй ин арфӕ кӕнун ма фиццаг къахдзӕфтӕ ка етӕ рӕсугъд куд унцӕ, уӕхе зӕрди фӕндун, уӕ гъуддӕгтӕ куд унцӕ. Ма Иристонӕн ба хуарзӕн куд исбӕрӕг мӕнӕ хач телеуиннади куст. Уӕхӕн фарнӕ, уӕхӕн амонд Хуцау раттӕд, ма уӕ къохи бафтуйӕд сумахӕн дӕр берӕ ӕнтӕстдзийнӕдтӕ. Бузныг. Дуккаг фарста имӕ уодзӕн фӕндуй ма ӕзинӕ райдӕдта пусулмон адӕмӕн сӕ устурдӕр бӕрӕгбон Рамадан Уразай мӕй райдӕдта ма Иристони, уруссагау зӕгъдзӕнон ма се ӕндӕр адӕни хӕттитӕ дӕр цӕруй Иристони. Пусулмон дин ка хӕссуй, еуони я хочу всех поздравить с началом Великого Поста, месяца Ураза. Месяц Ураза – это не просто держать пост, это месяц благих дел, благих помыслов. И всем всего удачного, самого наилучшего, чтобы не только в этот месяц, но в каждый месяц, в каждом доме был мир, добрые дела и друг к другу относились по-доброму. Удачи всем. Мӕнӕ дӕ фарстай ке загътай фӕстаг ӕзти хуарздзийнадӕй чи рцудӕй Ирӕфи райони, зӕгъгӕ, уотӕ мӕнӕ нӕхе раппӕлӕн, зӕгъгӕ. Е дӕр федаугӕ нӕ фӕккӕнуй, фал хуарзӕй дан хуарзон гъӕуй, ӕвзӕрӕй ӕвзӕрдзон гъӕуй. Нӕ картонджийнӕдтӕ чи уонӕбӕл дӕр дзорун гъӕуй. Е нур фӕстаг ӕнзти цубурӕй сӕ ку ранимайун, чи нин бантӕстӕй нӕ сӕр устур кӕмӕй дарӕн. Еуемдӕн цӕнӕн ӕрхӕссӕн еу. Дууӕ ӕртӕ рази мин еске уотӕ ку загътайдӕ ма Сурхтигоджи мӕни хаухан скъола конд ӕрцӕудзӕй, зӕгъгӕ. Уӕд мӕнӕй дӕр кӕд администраций косӕг дӕн, уӕддӕр ме нӕбаруагӕс адтайдӕ. Сурхтигори скъолабӕл цудӕй цуппаринсӕй анзи. Хъӕбӕр ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцудӕй исцӕфсунӕй дӕр, ӕркӕлунӕй дӕр, зумӕг си уазал. Хъӕбӕр ӕдзӕллаг уавӕрти адтӕй ма ибӕл архайдтонцӕ. Ма цубур рӕстӕгмӕ уӕхӕн скъола конд ӕрцудӕй, ма ка фӕййидта, уомӕй мӕнӕ ӕз раппӕлун, зӕгъгӕ, фал ахуради ка косуй, е дӕр кай фӕййидта, хецагътонцӕ уӕхӕн скъолатӕ Иристони еу-дууӕ фулдӕр нӕййес, ма Иристони уӕхӕн скъолатӕ фулдӕрӕй-фулдӕр куд фӕззинна, уобӕл еугурӕйдӕр архайӕнтӕ, ма син бантӕсӕд. Еуӕхӕн скъола ма фиццагидӕр Сурхдигори ниййергутӕ, ахурдзаути, удта райони номӕй мӕн райарфӕ кӕнун фӕндуй нӕ республики сӕргълӕууӕг Битарти Вячеславӕн, кӕци хъӕбӕр байархайдта, ечи скъола цӕмӕй цубур рӕстӕгмӕ конд ӕрцӕуа. Е фиццагидӕр е хуарздзийнадӕй чи рцудӕй. Ӕрӕги ма Джинагъай конд ӕрцудӕй ФАП ма медицинон ӕнхус ка цӕмӕй фӕххуӕздӕр уа, еумӕн зингӕ арӕхстдзийнадӕ, агъаздзийнадӕ дӕттуй. Фаре анз дӕр ма Сурхдигорӕй ечи фарстабӕл дзубанди цудӕй ма уонӕй дӕр не руагӕс кодта. Иннӕ уӕхӕн гъӕу устурдӕр гъӕутӕй дуккагӕй Лешкен, Лешкенмӕ фӕндӕгтӕ хъӕбӕр ӕвзӕр уавӕри адтӕнцӕ. Сӕ гъӕуи культурӕ хӕдзарӕ ка уобӕл уой фӕсте дӕр радзурджан, фал еумӕ уавӕр уӕдта фӕндӕгтӕ ка етӕ хъӕбӕр лӕгъуз адтӕнцӕ. Ма еуӕндӕс километри конд ӕрцудӕй хъӕбӕр хуарз фӕндаг Чиколайӕй Лескенмӕ. Уой размӕ Чиколайӕй Шекермӕ ӕртӕ километри удта Шекеркай уой цӕргутӕ дӕр дзурдтонцӕ, ома гъӕуи хурфи цӕмӕй уӕзласӕн машинтӕ удта рӕуӕг машинтӕ еуварсмӕ ка цудӕй, идардмӕ ка цудӕй, етӕ тагъд цӕунцӕ, тӕссаг ӕнцӕ сувӕллӕнттӕн, адӕн ӕнцӕ. Ма мӕнӕ куд фӕццӕунцӕ объездной фӕндаг цӕгӕй, уӕхӕн фӕндаг се конд ӕрцудӕй дууӕ километремӕ ӕввахс. Уой размӕ зонетӕ хъӕбӕр лӕгъуз фӕндӕгтӕ адтӕй хонхмӕ ма Чиколайӕй Мацутӕмӕ дӕсӕмӕ инсӕй километри минкъий хуӕздӕр 500 метри. Еуӕхӕн фӕндаг конд ӕрцудӕй. Идарддӕр ма пълани уонӕбӕл дӕр ма идарддӕр зӕгъджан, ес ич фӕндаг ка кола коми арт ке хонунцӕ, турбазитӕ кӕми ес, еуей уӕнгӕ сӕ бахъӕртун кӕнун гъӕуй. Хачи анз ма Советтон гъӕукай еуми дӕр адтӕй хъӕбӕр ӕдзӕллаг уавӕр сувӕллӕнтти рӕвдауӕндонӕ, ма еуей дӕр 101 сувӕллонемӕн концоветтӕ республики хецауади агъазджийнадӕй ма нӕ зӕрдӕ дарӕн анзи кӕронмӕ хече рӕвдауӕндонӕ кай е дӕр конд ӕрцӕудзӕй хе мӕнӕ ставд нимадӕй куд фӕццӕунцӕ устурдӕр гъуддӕгтӕ конд ӕрцудӕй ӕндӕр ба мӕнӕ ес федералон программа мӕнӕ ке хонунцӕ городская комфортная среда ма уомӕ гӕсгӕ берӕуӕладзугон хӕдзӕртти кӕми ес, иуонӕ сӕ тургътӕ хъӕбӕр ӕдзӕллаг уавӕри адтӕнцӕ ӕма етӕ асфальтгонд ӕрцудӕнцӕ, сувӕллӕнттӕн се гъазӕн фӕстӕ скодтонцӕ, бандонтӕ, мӕнӕ школай астӕуӕй скодтонцӕ фонарный, мӕнӕ куд фӕццӕунцӕ, фонартӕ цӕфсунцӕ. Александр, уыдон лыстӕг хабӕрттӕ сты, нӕ? Ахӕм егъаутӕ не сты, кӕй ранымадтай, уыдонимӕ баргӕй. Фӕлӕ уӕддӕр сабыргай сыл аххӕсдзыстӕм иннӕтыл дӕр. Ермана иугӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кой скодтай нӕ, уӕд иу ахӕм фарст хӕрзӕрӕджы. Ахӕм информаци фӕзынди, зӕгъгӕ, Ӕрӕфы район дӕр уыцы районты хсӕн, ӕмӕ, дам, капиталон цалцӕгӕн адӕм ӕхца ӕвзӕр дӕттынц, ӕмӕ уый тыххӕй капиталон цалцӕг кӕныны фонд нӕ базилдзӕни Ӕрӕфы районы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕм. Йе уыдон уӕд цалцӕггонд куыд цӕудзысты, стӕй уымӕй размӕ цалынмӕ капиталон цалцӕгӕн фиддонтӕ не мбырд кодтой, уымӕй размӕ уыд уыцы хъуыддаг куыд лыг кодтат? Ечи фарста рацӕудзӕй. Хӕрзцыбырӕй, Александр. Фарста уой ма ечи берӕуӕладзугон хӕдзӕрттӕ нӕмӕнцӕ цуппар ӕма инсӕй, ма мӕнӕ федералон закъон кай жилищный кодекси хунунцӕ, уомӕ гӕсгӕ цӕргутӕ алке сӕ бонӕй сӕхецӕн равзарун идарддӕр куд цӕрдзӕнцӕ ма куд унаффӕ кӕндзӕнцӕ сӕ хӕдзӕртти, мӕнӕ куд цӕунцӕ непосредственное управление домами, ма сӕ фулдӕртӕ еухан фарста не лух кодтонцӕ, ма се нӕхуӕдтӕ унаффӕ кӕнджан. Уомӕ гӕсгӕ и закъон кайдӕр ӕнхӕст кӕронмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гъудигонд не рцудӕй. Ма ече фӕндон... Уый капиталон цалцӕгӕн фиддонтӕ кӕй ӕмбырд кӕнынц, закъон кой кӕныс. Ма гъӕуама сӕхуӕдтӕ ӕмбурд кӕнонцӕ, фал ӕй ку не ӕмбурд кӕнонцӕ барвӕндӕй, уӕд уомӕн ба закъон мах сӕ газетмӕ дӕр мӕнӕ бунӕттон газет кай уордӕмӕ дӕр финст ӕрцудӕй. Администраций ӕмбурд дӕр искодта ма гъӕу хестӕрӕн ке равзурстонцӕ хӕдзӕрттӕ, уони дӕр ӕрбахудтан мӕнӕ республики фонд кай капитального ремонта уордӕги дӕр уодзӕнцӕ сӕ хӕццӕ дзубандигонд цудӕй, фал еугурӕй нӕ лӕдӕрунцӕ, цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕмӕ раст нӕ кӕсуй, ма тухӕйгӕнгӕй гъуддӕгтӕ ка ма закъонӕй агоргӕй уонӕй айдагъ администрацимӕ кӕсгӕ нӕй, фал ма закъон куд цӕуй, уомӕ гӕсгӕ барвӕндонӕй ку нӕ дӕтта, закъон куд амонуй, уотемӕй. Хорз, дарддӕр уӕд ма иу ахӕм фарста республикӕйы рагӕй дзурынц ууыл, ӕмӕ Цыколамӕ хӕстӕг арӕзт ӕрцӕудзӕни хор кӕм дардзысты ӕмӕ йыл хорыл ногӕй кӕм кусдзысты, ахӕм егъау комплекс Диг Агро хуыйны. Ирӕ куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй дзы канд районы нӕ, фӕлӕ нӕ ӕппӕт республикӕйы зӕхкусджытӕ дӕр ласдзысты сӕ хормӕ, йӕ уым дардзысты, нӕ, цӕмӕй уалдзӕгмӕ фӕлӕууа, зымӕг-зымӕджы дӕргъы фӕлӕууа, афтӕ. Фӕлӕ уый уыдзӕн лӕвар нӕ уыдзӕни, нӕ, ӕхцайӕн фидӕн хъӕудзӕни. Мадам куыд кӕсы, Эрдом Алыксандр, зӕхкусӕгӕн пайдадӕр цы у, йӕ хор фӕззӕджы цӕмӕй ауӕй кӕна ӕви йӕ уыцы комплексмӕ баласа ӕмӕ ма уым кӕй фӕдардзысты ӕмӕ кӕй фӕлӕудзӕн, уымӕн дӕр ӕхца кӕй бафиддзӕни, цы хуыздӕр у ацы хъуыддаджы? Ечи фарстабӕл зин дзуапп раттӕн уй, уомӕн ӕма кадӕрӕй фӕззӕг рауӕйӕ кӕнуй, ма ин хуӕздӕр рауайуй. Кадӕр бабӕй уалдзӕгмӕ фӕттаруй, гъома мӕнӕ ай аргъ бӕрзонддӕр исхездзӕй, зӕгъгӕ. Ма рӕстӕг рацудӕй, ма ӕргътӕ ба фӕстӕмӕ бундӕр ӕрхаудтӕнцӕ. Ма е куд фӕццӕунцӕ, халас хаудтӕй, ма кӕмӕн чердӕмӕ рауадӕй, уомӕн базонӕн нӕййе. Фал мӕнӕ че дик агро ке кӕнунцӕ, ӕригон лӕппутӕй ма сӕхе бахаттонцӕ, паддзахади ӕнхус дӕр си ес, ма етӕ дӕр ку бавналдтонцӕ, уотемӕй мӕнмӕ дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ уотӕ кастӕй тагъд не срӕвдзӕ уодзӕнцӕ етӕ, фал сӕмӕ нур бакӕсӕн, ма рӕвдзӕ ӕвналунцӕ, ма фӕззӕги фиццаг тиллӕг ӕфснайди уӕнгӕ ечи комплекс гъӕуама ӕркоса. Нурмӕ дӕр адтӕй зӕнхкосгутӕ. Гъӕути ка косуй, уони кадӕртӕ скодта ӕма етӕ маргут фӕццӕунцӕ, нӕхемӕ къохӕй конд, дӕсни кондӕй ходӕгӕй искодта. Атӕ ба закъон мӕнӕ куд цӕунцӕ фӕстаг технологитӕмӕ гӕсгӕ. Еуӕхӕн конд цӕуй яче комплекс ка е сордӕрӕй кӕндзӕнцӕ, даргӕдӕрӕй кӕндзӕнцӕ. Ну, ка си косуй, ӕнгъӕл кӕсӕн еу дӕс ӕма инсӕй адӕймаги бӕрц си косуй, етӕ хъалонтӕ феддзӕнцӕ райони бюджетмӕ, районӕн дӕр хуарзӕн фӕббӕрӕг уодзӕй, си кадртӕ косгӕ дӕр кӕндзӕнцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ӕнгъӕл кӕсӕн нӕ зӕрдӕ дарӕн, мӕнӕ фӕззӕги тиллӕг ӕфснайдмӕ. Сӕ зӕрди ма исече лӕппутӕ ка уони хӕццӕ арӕх фембӕлӕн, ма сӕ уотӕ фӕндуй, цӕмӕй ма никкидӕр искӕнонцӕ идарддӕр ечи комплекс кай, уоми ма машина-тракторный станцтӕ ке хонунцӕ МТС-тӕ. Уомӕн ӕма ку райсӕн, вот Ирӕфи райони удта мӕнӕ республики иннӕ районти дӕр зонӕн, тиллӕг ӕфснайун рӕстӕг ку рхъӕртуй, уӕд махмӕ гьенур фӕууй Стъараполӕй, Ростовӕй, Краснодарӕй, иннӕ районтӕй ӕрбацӕунцӕ комбайнтӕ. Ма косгӕ дӕр си етӕ кӕнунцӕ, ӕхцатӕ дӕр етӕ фӕлласунцӕ, ами не зайунцӕ. Анӕн сӕ зӕрди ес гьенур ечи лӕппутӕ ка етӕ комбайнтӕ ма балхӕнун сӕ зӕрди, трактортӕ балхӕнун ес, цӕмӕй таунӕй ефснайи уӕнгӕ ма рауӕй кай еуей уӕнгӕ цӕмӕй ечи куст кӕнонцӕ ма еу устур гъуддагӕй райони колхозтӕн дӕр уой туххӕн ӕма комбайнтӕ ке нӕ фӕффагӕ кӕнуй, техникӕ ку нӕ фӕууй, уӕд син беретӕн сӕ тиллӕгӕн ӕфснадӕй байзайуй, фӕззӕгмӕ метибӕл ӕруаруй ма удта исӕфуй ма сефтуйӕгтӕ ка етӕ дӕр минкъийӕй минкъийдӕр кӕнунцӕ. Уомӕ гӕсгӕ нӕ зӕрдӕ дарӕн это ще нам хусодзо ячи декабря ка Декабре. Декабрь зӕгъыс? Декабрь, агро. А, декабрь. Штаты декабрь бамбӕрстон. Сентябрь, октябрьмӕ гъӕуама райдайунцӕ. Ноджыдӕр ма ахӕм фарста зӕхкусджыты тыххӕй прокуратурӕйы сайты хӕрзӕрӕджы цалдӕр боны размӕ нӕ фӕзынди ахӕм хъусынгӕнинаг ӕмӕ, зӕгъгӕ, Ӕрӕфы районы зӕхкусджытӕ республикӕйы бюджетмӕ хца нӕ радтой 6 милуан сомы, зӕгъгӕ, ома зӕххы хаццонӕн арендӕ кӕй хонынц, уый нӕ, ӕхца афойнадыл кӕй нӕ бахастой, уый тыххӕй. Афтӕ цӕмӕ рауади? Ис уӕхӕн фарста, уымӕн ӕма мӕнӕй зӕгъун гьенур фаре анзи зӕнхкосгутӕ кай, етӕ куд ӕнгъӕл кастӕнцӕ сӕ гъуддӕгтӕ, уотӕ нӕ рауадӕнцӕ, уомӕн ӕма анз адтӕй уарунгун, ма се тиллӕг хъӕбӕр минкъий райстонцӕ, уомӕй рахезгӕй байзӕгъӕн, ма ӕргътӕ кай тиллӕги аргъ мӕнӕ фулдӕр косунцӕ нартихуар, ма нартихуарӕн ӕ баконд кай еуей фал ӕй рауӕй кӕуни агъоммӕ дӕр ма син нӕ син бантӕстӕй куд сӕ фӕндадтӕй, уӕхӕн равгитӕ сӕмӕ нӕййес, фал уӕддӕр уонӕн федгӕй де хӕс гъӕуама бафедай, ма уобӕл дӕр администраци архайуй, мӕнӕ куд фӕццӕунцӕ исковая претензионная работа, ечи куст цӕуй, гӕгъӕдитӕ сӕмӕ ӕрвист ӕрцудӕй, рӕстӕг син лӕвӕрд ӕрцудӕй, уоди уӕнгӕ цӕмӕй бафедунцӕ и хъалонтӕ фест ка не рцӕуа, уони хӕццӕ ба идарддӕр и договортӕ кай бадзурдта, етӕ цӕудзӕнцӕ ихӕлд ма ӕндӕр. Мэр, ацы хъуыддаджы сымах зӕхкусӕгӕн администраци, район администраци ӕххуыс цӕмӕйдӕр бакӕнут ӕви ӕфхӕргӕ? Ну, ӕфхӕрунмӕ нӕ тагъд кӕнӕн, уомӕн ӕма енур райони бюджетмӕ хъалонтӕ фулдӕр цӕмӕн гъӕлмӕ кӕсӕн е зӕнхӕ кай, уомӕй дӕр ӕй ма сӕ ӕфхуӕргӕ дӕр ку зони уордӕги сӕ тиллӕг арӕхсин нӕ рауадӕй анз куд сӕ фӕндадтӕй, уотӕ сӕ бон нӕй, ма ма сӕ бафхуӕрӕ зӕгъгӕ е дӕр уони аккаг нӕй. Нӕхе хай ка фӕууй мӕнӕ администрацимӕ ка бацӕуй, уонӕн син рӕстӕг кӕд мӕнӕ абонин абон нӕй, уӕд ма син рӕстӕг раттӕн гӕгъӕди ниффинсунцӕ, уомӕ ракорунцӕ, мӕйӕ кенӕ дууӕ мӕйи ӕнгъуд ма раттетӕ, фӕстӕдӕр сӕ бафедчан, зӕгъгӕ. Ма уобӕл архайд цӕуй идарддӕр дӕр. Бузныг. Нӕ телевизормӕ касты зӕрдыл тарлон кӕндзынӕн, кӕд уӕм исты фарсти, уӕд табуафси ӕрбадзурут, уӕлдайдӕр та кӕд Ӕрӕфы районы цӕрджытӕ стут, уӕд ӕрбадзурут ӕмӕ уӕ фарст раттут не студийы уазӕгӕн. Телефонтӕ уынут уӕ экраныл ӕмӕ табуафси ӕрбадзурут ма фехъусын кӕнут уӕ фарст. Махъоты Алыксандр бацархайдзӕн сымахӕн дзуапп раттын. Стӕй ма уӕд иугӕр зӕххы куыст кӕнӕм, зӕххы ныхас цӕуы, уӕд хӕххон, дард хӕххон хъӕутӕм рахизӕм, нӕ уацхӕсджытӕ кӕм уыдысты, уым Стыр Дигорайы, зӕгъгӕ, зӕгъынц, цалдӕр адӕймаджы райстой гранттӕ, паддзахадон гранттӕ, нӕ? Ӕмӕ чи фосы куыст кӕны, гыццыл цавӕрдӕр хӕдзарадтӕ байгом кодтой ӕмӕ уыдоныл кусынц. Ерсын сымах сӕ цӕст дарут уыдонмӕ, куыд кӕнынц дарддӕр, сӕ хъуыддаг куыд цӕуы, хуыз сын кӕндзыстут, дарддӕр нӕ кӕндзыстут, уымӕн ӕмӕ хӕххон адӕймагӕн баххуыс кӕнын сӕйрагдӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Фӕстаг дууӕ анзи гъенур еу ӕфтӕс адӕймагей бӕрцӕ мӕнӕ министрадӕ ка гъӕууон хӕдзаради министрадӕ, уони фӕрче лӕвӕрд ӕрцудӕй се гранттӕ ке хонунцӕ, уӕхӕнттӕ, уонӕй се дууӕ адӕймаги Стурдигори цӕргутӕ ма мах чи зонун, уомӕй сӕ еу дӕр балхӕдта дӕсӕ инсӕй, иннӕ фондзӕ инсӕй сӕри устур фонс, идарддӕр сӕ зӕрди ес уони фулдӕр кӕнунмӕ, косун, архайунмӕ. Администраций бун ци бӕрцӕ уой бӕрцӕмӕ не нгӕс цӕмӕ дарӕн, кӕсӕн цӕмӕ ӕнхустӕр син кӕндзӕй администраци сӕ бун ци бӕрцӕ. Дууӕ адӕймаджы ӕмӕ цӕуылнӕ райстой уыцы гранттӕ? Иннӕтӕ нӕ зонынц ӕви сӕ ныфс нӕ хӕссынц, ӕви сын нӕ уайы. Нӕ уый афтӕ зӕгъынц, хӕххон адӕймаг кусынмӕ цӕттӕ у, фӕлӕ цӕуылнӕ уайы уыцы хъуыддаг? Цӕмӕн нӕ уайы, уымӕ гӕсгӕ зӕгъун, адӕни куд фӕндуй, уойбӕрцӕ фӕрӕзнитӕ министрадмӕ дӕр нӕййес, паддзахади дӕр уӕхӕн уавӕртӕ нӕййе. Нур райони цуппӕрдӕс мӕнӕ уотӕ ке хонунцӕ, гъӕутӕ сельские поселения ма поселениемӕ къуар гъӕуи дӕр хауй. Айдагъ поселенитӕ нцӕ цуппӕрдӕс ма ке фӕндуй, косун ке фӕндуй, уӕхӕн адӕм берӕ ес. Ма сӕмӕ мӕнӕ район, айдагъ райони нӕй, фӕстаг ӕнзти си ес мӕнӕ нӕ республики къамис, къамис сӕмӕ фӕццӕуй, алкӕмӕ дӕр ӕркӕсуй, ӕхуӕдӕг еске косуй, ӕзмӕлуй, ма ке фӕндуй, ма ке бон ӕй, уонӕн байанхос кӕнунмӕ, зӕгъгӕ. Ма си уӕхӕнттӕ ес, фал дууӕ еу гъӕуй минкъий нӕ еу анз, дууӕ анзи, ку зӕгъун, дууӕ анземӕ еу ӕфтӕс адтӕй, уонӕй ба дууӕ стурдигор. Александр, куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм ис телефонӕй чи рбадзырдта, ахӕм адӕймаг. Мӕ йын ныхасы бар раттӕм. Алло. Алло, уе зӕрты хуарз. Дӕ изӕр хорз. Мӕ ном Алан. Чиколайы дӕн. Ма мӕ уӕхӕн фарста ес. Лескенӕй Чиколамӕ нӕдтӕ бӕргӕ схуарз кодтайтӕ, фал гъӕуи хурфи ба и нӕдтӕ кай. Етӕ хъӕбӕр лӕгъуз ӕнцӕ. Ма кӕд ӕнгъезуй, уонӕбӕл дӕр идарддӕр сенцӕхуӕн цард ес, мощ асфальт ниввӕрджайтӕ. Табуапси, Александр. Арфӕ дин кӕнун, Алан, Хуцау ди саразӕд. Ӕцӕгдзийнадӕ е нур мӕнӕ Алан зӕгъуй Чиколай гъӕунгтӕбӕл. Ну, фиццагидӕр мӕ уой зӕгъун фӕндуй ма е нур Чиколай Лешкемӕ ченади скодтан. Етӕ ӕнцӕ фӕндӕгтӕ кӕнунцӕ мӕнӕ республики фӕндӕгти комитет ке хонунцӕ. Етӕ еуонӕн дӕр мӕ раарфӕ кӕнун фӕндуй, етӕ дӕр хуарз цӕстингас дарунцӕ Ирӕфи райони фӕндӕгтӕ кай, уонӕмӕ. Ма республики рӕстӕмбесӕй ку райсӕн, уӕд мах райони уордӕмӕ фулдӕр ӕргом ӕздӕхт цӕуй. Нур ба мӕнӕ гъӕуи хурфи чи фӕндӕгтӕ кӕнунцӕ, ке кой кӕнуй Алан, уоми дууӕ анзей размӕ зонетӕй ӕвӕджи хабар фегъустайтӕ Ирӕфи райони авд гъӕуеми мӕнӕ дони хӕтӕлтӕ кай, уонӕбӕл дӕсӕмӕ дууинсӕйгай ӕнзтӕ рацудӕй, ма хъӕбӕр ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцудӕнцӕ, ма еуми дӕр республики хецауадӕ байагъаз кодта районӕн. 500 миллион сомемӕ хӕстӕг адтӕй хечи проект, ма авд гъӕуеми хӕтӕлтӕ аййевд ӕрцудӕнцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба и гъӕунгтӕ ка етӕ къагъд ӕрцудӕнцӕ, ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцудӕнцӕ. Ма си уоми ба ес мӕнӕ нур республиканский дорожный фонд ке хонунцӕ, уомӕй ин цӕйбӕрцӕ бахай кӕнунцӕ ма нӕ бон чи фӕууй. Администраци райони бюджетти уӕхӕн фӕрӕзнитӕ нӕййес, цӕмӕй сӕ тагъд рӕстӕги искӕнӕ ечи фӕндӕгтӕ ка уони. Ма ачи дӕр сӕбӕл фарӕ дӕр сӕбӕл куст ӕрцудӕй, ачи дӕр нӕ бон цӕйбӕрцӕ уойбӕрцӕ сӕбӕл архайдзиан. Гъӕуи медӕгӕ дӕр си ес, мӕнӕ гьенур ачи мӕйӕ иннӕ мӕйи куст цӕбӕл цӕудзӕнӕй. Цӕудзысты. Хорз, Александр, ам уал нӕ ныхас фӕуромӕм ӕмӕ бакӕсӕм рекламӕ, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕ «Комӕй коммӕ» ӕмӕ комкоммӕ эфир абон дзурӕм Ӕрӕфы районы цы риссаг фарстатӕй, уыдоныл. Ныртӕккӕ мах ссӕудзыстӕм нӕ уацхӕсджытимӕ хӕххон хъӕутӕм ӕмӕ фендзыстӕм, медицинон лӕггӕдтӕ дзы куыд кӕнынц адӕмӕн, йе уый. Табуафси уӕдӕ экрантӕм ӕмӕ кӕсӕм нӕ ӕрмӕгмӕ. Гависти люди Дигоргоми ка нӕ зонуй, уӕхӕн адӕймаг нӕййес. Берӕ ӕнзти косуй Мацути тагъд ӕнхуси фельдшерӕй. Люда косуй ӕнӕ дохтири фӕккастӕй, фал уӕддӕр ӕ нифс алцӕмӕ дӕр хӕссуй. Мадта хуасти гъдауи дӕр гъӕуагӕ нецӕмӕн нцӕ. Фиццаг ӕнхусӕн чидӕриддӕр гъӕуй, уони син дӕттуй район. Нӕхуӕдтӕ мӕнӕ Мӕцути фӕууӕн, ӕной цӕугӕ ба хъӕбӕр идард рауӕнтӕмӕ фӕккӕнӕн, парок не ба хъӕбӕр идард рауӕнӕй уордӕмӕ цӕуӕн, уони обслуживать кӕнӕн. Ӕма начердиги Галиат, Галиат дӕр идард участоккӕй, Галиат, Дунтӕ, Коммунтӕ, еунӕмӕ ӕгас рауӕнтӕмӕ дӕр цӕуӕн. Мӕцути тагъд ӕнхуси ма косуй ӕртӕ фельдшери ӕма ӕртӕ хӕдтолгӕтӕрӕги. Косгутӕ куд зӕгъунцӕ, уомӕ гӕсгӕ хонхи медицинон куст ӕнцон нӕй, фал уӕддӕр цӕргутӕн лӕггадӕ кӕнунцӕ ӕнӕзийнадӕй ӕма сӕ бон цӕйбӕрцӕбӕл ӕй, уойбӕрцӕбӕл син ӕнхус кӕнунцӕ. Ӕрӕги ма син ӕнӕнездзийнадӕ багъӕуай кӕнунади министрадӕ равардта нӕуӕг машинттӕ, ӕма син еумӕнкъӕй е сӕ куст ӕнцондӕр кӕнуй. Каст нӕ цӕуй нӕдтӕмӕ, дзӕбӕх сӕмӕ нӕ кӕсунцӕ. Е нур уал альпинисттӕ ӕркӕнӕгӕ леу кӕнунцӕ дортӕ, уӕхӕнттӕ си ес ма сӕ рагӕлдзий ба удта цалдӕр машини лехъӕ кодтонцӕ. Хеуттӕ. Ма си рацӕуӕн нӕййес. Мӕнӕ мӕцтеуӕнгти хуарзӕй цӕуӕн. Лигъзӕнцӕ нӕдтӕ, фал мӕнӕ иннӕ кӕмттӕмӕ рацӕуӕн нӕййе. Машинӕ еуӕрдӕмӕ тъӕпп, иннердӕмӕ тъӕпп, первый исивӕрисӕ, второй исивӕрисӕ, уомӕй тагъддӕр цӕуӕн нӕдтӕбӕл нӕййес. Скорый помощи косгутӕй гъӕути цӕргутӕ ӕнцӕ хъӕбӕр боз. Ӕхсӕвӕ уа, бонӕй уа, сӕ зӕрдӕ фӕддарунцӕ уонӕбӕл, ӕма зонунцӕ, ӕнӕ ӕнхусӕй сӕ ке некӕд ниууадздзӕнӕнцӕ, уой. Ку радзурай, цифӕнди афони, ӕхсӕвӕ уа, бон уа, зумӕгӕй, уалдзӕгӕй, уазалӕй, гъарӕй, хеуттӕр хатт некӕд ба базийнадӕ кодтонцӕ ба некӕд загътонцӕ, што нӕ фӕццӕуджианӕ ма ин нӕ фенхус кӕндзиан. Алли афони дӕр, алли ӕхсӕвӕй бонӕй мӕн доктор. Хӕты ма нин кунонцӕ хонхи, ма еунӕг нӕ отбун ма нин кад косунцӕ. Стурдигори фельдшерон-акушерон пункт дӕр косуй ӕнӕкъулумпийӕй. Ами ӕрмӕстдӕр ес еунӕг дохтир. Малити Вова ами косуй дӕс ӕма дууинсӕй анзи. Стурдигори бӕрӕггӕнӕнтӕмӕ гӕсгӕ финст ес ӕртӕсӕдӕ адӕймагемӕ хӕстӕг, фал си цӕргӕ ба сӕдӕ дӕр нӕ кӕнуй. Дохтир куд зӕгъуй, уомӕ гӕсгӕ куст сберӕ уй уалдзӕги, уолӕфуни рӕстӕги адӕн хъӕбӕр ку исберӕ унцӕ, уӕд. Ӕма фӕгъгъӕуй федар фӕллӕуун. Устурдигори ФАП алкӕд атӕхецаг нӕ адтӕй, уазӕлттӕй багъигӕ дардтонцӕ, ӕма ӕ уавӕр адтӕй хъӕбӕр ӕдзӕллаг, фал ӕй гъӕуи хецау хъӕбӕр барӕвдзӕ кодта. Райдӕдта уоми фиццаг сельсовет цидӕр адтӕй уони восстановить кӕнунмӕ конкурс рамулдта лучшее поселение зӕгъӕ цидӕр адтӕй уони удта фӕстаг хатт ма дууӕ хатти ма уони мӕнӕ медпункт исхарз кодта ма куд ӕнгъезуй уотӕ искодта. Фиццаг первой помощи ке хонунцӕ, уомӕн мӕн не алцидӕр район дӕттуй больница для первой помощи. Кӕд Стурдигорӕ ма Мацути ФАП-итӕ косунцӕ, уӕд Мӕхчески фельдшерон пункт ба тагъд никкӕлдзӕнӕй. Гъӕуи цӕргутӕн зӕрдӕ бӕргӕ байвардтонцӕ, каст имӕ ке ӕрцӕудзӕнӕй, фал кӕд уодзӕнӕй, е бӕрӕг нӕй. Шаулохти Лана, Чочити Ибрагим, Габути Альбина, Иристон ТВ. Иудин нӕ ӕрмӕг медицинон лӕггӕдты тыххӕй тӕккӕ бӕстондӕр дзурдзыстӕм, фӕлӕ ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз? Алло, везерты хорз. Дӕ изӕр хорз. Мӕ ном хуыйны Люда. Мамма есть Александр Молохан вопрос. Уӕлӕ кувӕндонӕй куы сцӕйцӕуай на 26 километре, уӕд уырдӕмӕ мах фӕцӕуӕн арӕх. Машиохан хабар лӕгъуз фӕндаг ес, что бумаху не касай, вот фӕндаги бун кай уой уже дон кай ехоруй. Сарай Уаскирги дурой уолама. Уаскирги дурой уолама. Уолама ку скасай, ута уоми ба дуртӕ кай, это уарун ку фӕуунцӕ, уӕд адӕймаг тӕрсгӕ фӕккӕнуй, ку срахауа дортӕ камнепадтам. Махиу искӕнӕн нӕййе. Неужели цалинмӕ ести рцӕуа, уӕд ма ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ? Бузныг. Спасибо. Люда кӕмӕй зӕгъуй, е мӕнӕ Мацутионга надкай, уоми бӕргӕ хуарз надӕй, фал ковӕндонӕй уӕлдӕр ку цӕуай, уоми къӕхӕн ракалдӕй, удта билӕ дӕр. Майбӕл косун райдӕдтонцӕ, мӕнӕ ибӕл ачӕмӕй дӕр нур ӕзӕнӕ дӕр фембӕлд адтӕй мӕнӕ комитети сӕргълӕууӕг Солити Тариели хӕццӕ. Майбӕл косунцӕ зин косӕнӕй уоми хъӕбӕр билӕ еуӕрдӕги дӕр ракалдӕй, сӕрӕй дӕр кӕлуй. Ма мӕнӕ куд фӕццӕунцӕ найти инженерное решение, уоми дӕр уӕхӕн фарстатӕмӕ гӕсгӕ си къулумпиджийнадӕ. Уотӕ ма мӕнӕ Куркалдӕй уӕд ихалгӕ дӕр фӕккодтонцӕ сӕрӕй ма хуӕздӕр уодзӕй, зӕгъгӕ, ма ихӕлд ка дӕр хуӕздӕрӕн уодзӕй. Уобӕл дӕр дузӕрдуггаг ӕй гъуддаг. Ма уомӕ гӕсгӕ косдзӕнцӕ ибӕл мӕнӕ хачимӕ иннемӕй дӕр фӕррӕвдздӕр кӕнунмӕ хече участок, кӕмӕн кӕмӕй загъта, Людӕ кӕмӕй зӕгъуй, кӕмӕркалдӕй. Ома иннемӕй кусын райдайдзысты? Ну, мӕнӕ нур дӕр ибӕл архайд цӕуй, куд ӕй искӕнонцӕ, косунцӕ ибӕл, райбӕли фарӕ дӕр ибӕл райдӕдтонцӕ ма утӕнцон рагӕнӕн нӕй. Ире куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй мын ӕрдӕбон хохы хъӕуты цӕрджытӕ дӕр зӕгъынц, уӕртӕ медицинон тагъд ӕххуысы машинӕйыл чи цӕуы, дӕр афтӕ зӕгъы шофыр, ома, дам, кӕмтты хсӕн иу хъӕуӕй иннӕмӕ вӕййы зын цӕуӕн, уӕлдайдӕр та уыцы машинӕйы. Уымӕн ӕмӕ чысыл машинӕ нӕу, уӕззау машинӕ, кӕм дурдзӕгъдӕн ӕрцӕуы, зымӕгон та зӕйтӕй ацӕуын нывӕй фӕндӕгтыл. Эрусы фарста лыггонд куыд цӕудзӕни? Фӕндӕгтӕ мӕнӕ куд загътонцӕ, Мӕцути уӕнгӕ хуарзнадгонд ӕрцудӕй, фал раздӕри проект скодтонцӕ, уӕд адтӕй фӕндаг хундтӕй уотӕ Мӕцутӕй коми арткай, коми арт уоми турбазитӕ берӕ ес, уордӕги удта фиццаг хай, иннӕ хай ба Галиатӕрдӕмӕ, зӕгъгӕ, ечи над дӕр конд ӕрцӕудзӕй. Мӕнӕ куд зӕгъунцӕ, раздӕр алли райони дӕр адтӕй фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕун аразӕн хаййадӕ, дӕр цӕутӕ ке хонунцӕ, етӕ. Фал нур ба си уӕхӕн управление районти нӕбал ес, уомӕ гӕсгӕ райони нӕдтӕбӕл ка косуй, зумӕг дӕр, уалдзӕг дӕр цӕмӕй сӕ даронцӕ, уоми дӕр цӕу три етӕ мӕнӕ конкурс ку фӕууй, уӕд ӕй ка рамолуй, кайбӕл косуй. Ма имӕ етӕ кӕсунцӕ. Идарддӕр плани уотӕ ес, ма ечи коми арти уӕнгӕ кай уомбӕл республики хецауадӕ дӕр архайунцӕ, ма мӕнӕ комитет ка етӕ загътонцӕ, фӕндӕгтӕ республики бон ечи фӕндаг искӕнун нӕй. Уӕдта си ес уӕхӕн федералон программа устойчивое развитие сельских территорий, зӕгъгӕ, ма уин ба подпрограмметӕ. Ма цӕмӕй уоми ечи программӕмӕ бацӕуай, ма ечи над бакӕнай фиццаг анзи кастӕнцӕ, ма си бунӕттон ӕхцатӕй фурберӕ гъудӕй. Ма уойбӕрцӕн республикӕ район нӕ, фал республикӕ дӕр нӕ хъаурӕ кодта. Нур ечи фарстабӕл косунцӕ ӕндӕр программе, цӕмӕй конд ӕрцӕуа проекттӕй ес, ма ибӕл идарддӕр дӕр куст цӕудзӕнӕй ечи фӕндаг, ка уобӕл иронхи бунати нӕй. Федералон программӕмӕ хаст нӕма ӕрцыди? Нӕмай кӕчи программӕ уой туххӕн ма кӕмӕй зӕгъун, еу программӕ адтӕй, уоми фулдӕр хай гъӕуама ӕхемӕ республикӕ райстайдӕ, ма республики бомба нӕ адтӕй, уотӕ кӕнунмӕ гӕсгӕ. Ома йӕ раст бамбӕрстон, цалцӕг кӕнын кӕд райдайдзысты, уыцы фӕндаджы хӕйттӕ уый бӕрӕг нӕма у? Архайунцӕ ибӕл ма бӕрӕг нӕмай, фал ибӕл косунцӕ. Иннӕ фарста та уыд фелсырон пункттӕ ӕвзӕр уавӕры сты Стыр Дигорайы, куыд загътой, афтӕ Махческы. Сцалцӕг кӕнын цӕудзӕни? Ну, мӕнӕ Стыр-Дигори сюжетмӕ бакастан. Стыр-Дигори уоййасӕ ӕдзӕллаг уавӕр нӕй, уонӕн нечи. Фал Махчески бацӕгчийнадӕй уоми ес ӕркӕсуйнаг фарстатӕ фельдшерско-акушерский пункт ӕй, е ӕдзӕллаг уавӕри. Ма мӕнӕ райсӕмӕй исрӕвдзӕ кӕнӕ уотӕ, уотӕ куд зӕгъун, республики бундор уотӕ нӕй, ма мӕнӕ еугурӕй дӕр ӕдзӕллаг уавӕри кадӕр уони еу аннӕ еунӕг анзмӕ исрӕвдзӕ кӕнӕ, уой туххӕн ӕма айдагъ Ирӕфи район нӕй, айдагъ Дигоргоми нӕй, фал иннӕ районтӕ кай уоми дӕр си ес. Ма уомӕ гӕсгӕ, фал мӕнӕ цӕхуӕдтӕ дӕр загътонцӕ, цӕмӕй ӕнхусадӕ афонадӕбӕл цӕуа, уомӕ гӕсгӕ фӕстаг ӕнзти анзӕмӕ ӕрдӕгмӕ нӕ районӕн лӕвӕрд ӕрцудӕй авд хуӕдтолгӕ уӕрдуни. Мӕнӕ ке равдистонцӕ скорая неотложная помощь и скорая помощь Нива еу машина, иннӕ уӕртӕ УАЗ скорики ма мӕнӕ куд фӕццӕунцӕ рӕстӕги лӕвӕрдес инсӕй минуттемӕ гъӕуама моцти подстанци. О, адӕм машинӕтӕй хъаст нӕ кӕнынц, ӕмӕ уый хорз цӕуынц. Цӕмӕй уӕддӕр дибунати ма изайунцӕ мӕнӕ сӕмӕ ӕхсафонадӕбӕл не рбацудӕй, зӕгъгӕ, зонмӕ гӕсгӕ дзӕунӕн дӕр ба Махчески фарста ӕвӕрдӕй уобӕл дӕр архайдзӕнцӕ. Ома, науи ма адӕм цӕмӕй тӕхсынц, уый хохы хъӕуты нӕй дзы афтек зӕгъынц, ӕмӕ, дам, мах фӕцӕуын хъӕуы Цыколамӕ хостӕ балхӕнынмӕ. Науи уый нӕ амалхъомдзинад райрӕзын кӕ, иу ахӕм сӕрӕн адӕймаг дзы нӕй, ӕмӕ цӕмӕй уым дукани дӕр байгом кӕнай, ердӕм дзы дуканитӕ ӕрмӕстдӕр мӕцутӕй. Ӕз ма мӕхӕдӕг кӕддӕр раджы студент куы уыдтӕн, уӕд дзы дукани уыди, ныр дӕр ма дзы ӕвӕццӕгӕн ис. На за аптеки, на дукани цы хабӕрттӕ куыд алкӕнӕм? Аптеки хабар уотӕ ма нур бӕргӕ раттунцӕ фарста ма еске уотӕ зӕгъуй афтек се тукани. Уомӕн афтекмӕ ес домӕнтӕ, закъон куд цӕуй, уомӕ гӕсгӕ е. Медицине ӕгъдауӕй, е иннӕ ӕгъдауӕй, уомӕ гӕсгӕ. Енорси уӕртӕ раздӕр дӕр мӕнӕ иннӕ гъӕути дӕр ечи фарста исесиуонцӕ, мӕнӕ ӕхсӕри сӕри дӕр адтӕй ма Хъудзасти Валикай, мӕнӕ фармаций сӕргълӕууӕг е дӕр къуар хатти ӕрцудӕй байархайӕнӕ. Ма хуастӕ ка етӕ нӕ цӕунцӕ. Цӕмӕй си уоми хуасти хӕццӕ ка коса, уоми дӕр адӕймагмӕ гъӕуама ахургонддзийнадӕ ести уа, ма имӕ зонундзийнӕдтӕ уа, цӕхуӕн хуастӕ кӕмӕн уӕйгӕнгӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба аптектӕ си уотӕ ке нӕййес, уомӕ гӕсгӕ нур мӕнӕ загътонцӕ, больничи хецауадӕ ка разамонӕг, е ФАП-ти косгутӕн загъдӕй, сӕйгӕ, сӕйги ку багъӕуа, багъӕуаги ӕрбацудӕй, уӕд ин цӕмӕй ечи ФАП-и ӕнхусгонд ӕрцӕуа ма ин хуастӕ чи гъӕуа, е лӕвӕрд ӕрцӕуа, алке си ӕхуӕдӕг дохтури ма кӕнӕд, ма хецӕн хуастӕ ма кӕнӕд, зӕгъгӕ, уомӕ гӕсгӕ. Ӕндӕр ба афтектӕ ба мӕнӕ алкӕми скӕнӕ, уотӕ ӕргомӕй ку зӕгъон, мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, гъӕугӕ дӕр нӕ кӕнунцӕ, цӕугӕ дӕр сӕ гъуддаг нӕ кӕнуй. Ӕцӕгӕн уымӕй тыхсынц адӕммӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, цыдӕр хосӕй бахъуыди ӕвиппайды. Ныццыди ма фельдшерон пункты та уыцы хос нӕй. Уыдон кой кӕнынц. Ма уымӕн ӕвӕджы дохтиртӕй ма дӕснидӕр ӕнцӕ фиццагидӕр фиццаг ка гъӕуй, арӕхдӕр ка багъӕуй сӕйги. Уымӕн гъӕуама ечи фельдшерско-акушерский пункти уонцӕ ечи хуастӕ. Сӕ хос дохтиртӕ. Ис ма нӕм ноджыдӕр иу видеоӕрмӕг, табафси уымӕ дӕр бакӕсӕм, кӕсӕм экрантӕм уыдӕ. Щенати Фатима ӕма Хъазахти Валя Махчески клуби косунцӕ дууинсӕй анземӕй фулдӕр. Мӕнӕ нур дӕр Дигоргоми цӕргутӕн цӕттӕ кӕнунцӕ Къубалти Александри пьесӕ «Ӕфхӕрдти Хӕсанӕ». Кӕд гъӕуккаг сценӕйӕй, уӕддӕр сӕ кустмӕ алли хатт ӕрбацӕунцӕ зӕрдӕй. Силгоймӕгтӕн ачи постановкӕ фиццаг нӕй. Сӕ равдисджитӕмӕ син ӕрӕмбурдунцӕ ӕгас кӕмттӕй, ма уӕд кӕми спектакльтӕ февдесунцӕ, кӕми концерттӕ. Рохсаг, от рохсаг, Азӕмӕ бӕргӕ ӕмбалдӕй фӕццӕун, фал чи гӕнгӕй, алкӕд ӕхца нӕ фӕууй. Махчески фӕсевӕд дӕр еуварс нӕ лӕуунцӕ. Кӕд си кӕцидӕртӕ ӕригон ӕнцӕ, уӕддӕр премьерӕмӕ сӕхе алли хатт дӕр фӕццӕттӕ кӕнунцӕ профессионалон актерти хузӕн. Куд зӕгъунцӕ косгутӕ, уотемӕй сӕ къулумпи кӕнуй ӕрмӕстдӕр еунӕг гъуддаг. Клуб инсӕй анзи цалцӕггонд нӕма ӕрцудӕй. Уарун бон ӕ сӕрӕй тӕдзуй, ӕ хурфи ба фӕууй хъӕбӕр уазал. Косгутӕ ин ӕ хурфӕ багъар кӕнунцӕ аллихузон мадзӕлттӕй. Мӕнӕн ремонт нӕ гъӕуы, уаргӕ куы фӕкӕны, уӕд уӕле уынут куыд, еуырдыгӕй дон фӕмис. Уавӕртӕ хуыздӕр куы айккой, мах дӕр хуыздӕр куситкӕ. Науӕг нӕмӕ фӕсивӕд дӕр нын тынг ӕнхуыс кӕнынц. Ӕмӕ адӕймаг йӕ зӕрдӕ рухс куы кӕна йӕ куыстмӕ, уӕд уӕг уӕг нӕ кӕны. Ну, ӕнӕуи та азтӕ цӕунцӕ ӕма сӕ уӕз уадзунцӕ. Махчески ионы клуб нӕй дзурдтаг. Гъӕуи цӕргутӕмӕ ма ес хъӕбӕр берӕ фарстатӕ. Куд не радзурдтонцӕ хонхи, уотемӕй сӕмӕ ӕгириддӕр каст хецауади ӕрдӕгӕй нӕ цӕуй. Гъӕуи нечи ес, ӕма ма си чи фӕсевӕд ес, етӕ дӕр ледзунцӕ горӕтмӕ. Уомӕн ӕма куст нӕййес, сӕхе кӕми райерхӕфсонцӕ, е дӕр. Махчески ма фулдӕр цӕруй хестӕр адӕн, фал уонӕн дӕр ӕнӕфӕккӕсӕгӕй ӕй хъӕбӕр зин. Горгоммӕ мӕнӕ мах коммӕ вообще дӕр каст не схуызы цӕуй. Ес нӕмӕ ӕрмӕстдӕр нӕмӕ ес свет, мах Хуцауӕн тавы мӕнӕ скорӕй. Районы хабароззау уавӕри район дотационный нӕма фал правительство ба ихӕсгун ӕнцӕ лӕмбунӕгдӕр мӕнӕ хӕхбӕстӕмӕ кӕсеуонцӕ. Ӕрмӕстдӕр чи еу горӕти ма райони центрӕн дӕр хонхи гъӕутӕ ба гъуди дӕр неке кӕнуй, кӕстӕр сӕмӕ неке бал неци кӕнуй. Фонс ка даруй хонхи цӕргутӕ, етӕ дӕр катай кӕнунцӕ. Кӕми син хезонцӕ, е иссӕй устур фарста. Будуртӕбӕл ӕрхуӕстӕнцӕ еугай лӕгтӕ ӕма адӕни нечибал барӕ ес. Государствӕй нечи агорӕн. Ӕрмӕстдӕр нӕ гъӕуй, цӕмӕй нин нӕхецӕн бунат адӕлӕ нин бунӕттӕ ес будури. Ма нӕбӕл нӕ уайуй, мискъӕт дӕр нӕбӕл нӕбал уайуй. Кӕми дарӕн зумӕг уордӕмӕ фӕццӕуӕн, ма нӕбӕл бунат нӕбал ес. Фесафун гъӕуй ӕвӕдзи, ӕндӕр ахӕми нечи куст кӕнӕн фонс дарунӕй уӕлдай. Зинтӕн бухсгӕй хонхи цӕргутӕ сӕ къохтӕ бунмӕ нӕ уадзунцӕ. Сӕ зӕрдӕ дарунцӕ, гъуддӕгтӕ хуарзӕрдӕмӕ ке раййевдзӕнцӕ, уобӕл. Шаулох Тилана, Чочити Ибрагим, Екати Игорь, Иристон ТВ. Ахӕм фарстатӕ тыхсын кӕнынц Дыгургомы Ӕрӕфы районы цӕрджытӕ. Тӕккӕ ууыл дӕр сдзурдзыстӕм бӕстондӕр, фӕлӕ уал ныртӕккӕ ногӕй ныхасы бар нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ӕрбадзырдтой нӕм сӕ фарстимӕ. Табуафси, эфиры стут? Дӕ изӕр хорз? Нӕй. Нал рауади. Кӕд гӕнӕн и, уӕд та нӕм ногӕй ӕрбадзурут уӕ фарстимӕ. Нӕ телефоны номыртӕ уынут уӕ экрантыл, ма та бабси кӕд исты фарст тыхсын кӕны, уӕд ӕрбадзурут ӕмӕ йӕ фехъусын кӕнут. Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Алыксандрӕн абон у не студийы уазӕг. Иста нӕ ӕрбадзырдтой, куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй ногӕй та уӕ эфирмӕ кӕнӕм. Дӕ изӕр хорз. Алло, дӕ изӕр хорз. Алло, добрый вечер. Дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Мӕ ном Тимур, Кодзуртӕй дӕн. Мамма мӕ охӕн фарста ес. Лешкени Ирӕфи райони райгон кӕндзӕнцӕ клуб. Ма нин еуей туххӕн ести радзоретӕ, кӕд ӕмбӕлуй, уӕд. Лескены райгом уыдзӕн культурӕйы Тимур арфӕ кӕуыны фарстайӕн иннӕ бон сабати дууадӕс сахаттебӕл Лескени берӕ ӕнзтибӕл фӕдздзурдтонцӕ хъӕбӕр ӕдзӕллаг уавӕри адтӕй сӕ галауанкай культури. Е ма нур конд ӕрцудӕй май сабати дууадӕс сахаттебӕл игон кӕндзӕнцӕ, сумах дӕр хонун уордӕмӕ иуазгутӕ си уодзӕнӕй. Уоми хъӕбӕр дзӕбӕх ибӕл бакустонцӕ, исӕй кодтонцӕ. Зӕрдифӕндон дзӕбӕх фӕсевӕд си ес, Лескени кӕстӕртӕ ес, ма аййевади куст фӕххуӕздӕр уодзӕнӕй фӕсевӕдӕн дӕр, хуӕздӕр уодзӕнӕй ечи галауан кай уоми. Ну, йӕ федтам мӕнӕ видеоӕрмӕгӕй культурӕйыл архайынц, кӕд сагъуыстытӕ бынтон рӕсугъд не сты, уӕддӕр. Ӕрмӕхческы культурӕйы хӕдзар у цалцӕггӕнинаг. Мӕ сӕм ӕргом здӕхт кӕд ӕрцӕудзӕн, стӕй цы хуызы? Айдагъ Махческе галауан нымра культури ке загътонцӕ, уобӕл культури еумӕ ку райсӕн, чи ес Толдзгуни дӕр берӕнсти хабар ӕдзӕллаг уавӕри мӕнӕ Лескени ку цагъта, номи дӕр адтӕй, ма раздӕр си нохан фадат дӕр нӕ адтӕй, нур мӕнӕ федералон программитӕ кай, уоми нӕхе хцатӕ мӕнӕ республики кенӕ райони, етӕ уже минкъий исӕ гъӕуй. Минкъий архайун гъӕуй. Уомӕ гӕсгӕ фондз анзи мӕн плангонд ӕрцудӕй кӕчи мӕнӕ культури, спорт, ахур, мӕнӕ сувӕллӕнттӕ рӕвдауӕндон скъолатӕ уоми куст цӕбӕл цӕудзӕнӕй. Уомӕ гӕсгӕ ма ачанза ма иннӕ анз си уодзӕнӕй, зӕгъгӕ, уӕхӕн фадат нин нӕййес, ма си мӕнӕ зӕрдӕ байвӕрӕ, ма сӕ басайӕ, зӕгъгӕ, махческӕн. Уӕхӕн эдишӕнӕй ес. Нур федералон программе чизон абони уомӕ республики цуппар объекти хаст ӕрцудӕй федералон программӕмӕ. Уонӕй ба си ӕртӕ ӕй Ачанзӕн Ирӕфи райони Сурхдигори галауанкай, сельский клуб ке хонӕн, е Ачанз цалцӕггонд цӕудзӕнӕй, удта Чиколай районный дом культуры, е, удта Ӕхсӕрисӕри ба зӕронддӕр ӕма нӕуӕгдӕр нӕ цӕмӕ ес, берӕ ӕнзти сӕмӕ галауан нӕййес, ма Ачанз идарддӕр бабӕй архайджан нӕ бон цӕйбӕрцӕ уой кӕче культури хайадтӕ кузомар ке банимадтунетӕ ӕдзӕллаг уавӕри кай. Уонӕбӕл архайджан, цӕмӕй сӕ бахӕссонцӕ ечи федералон программитӕмӕ. Етӕ хъӕбӕр хуарз ӕнцӕ ечи программитӕ бунӕттон ӕхцатӕ си берӕ уоййасӕ нӕ гъӕуй, ма уомӕ гӕсгӕ сӕбӕл архайджан. Алыксандр, тӕккӕ ма фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм рдӕбон видеойы нӕлгоймаг загъта, районы ӕвзӕр уавӕртӕ кӕнынц, зӕгъгӕ, адӕмӕн, фӕлӕ ууыл аныхас кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕ Комӕй коммӕ. Мӕ бон ныхас кӕнӕм РФ-ы районы риссаг фарстатыл. Ныртӕккӕ нӕм ӕрбадзырдта нӕ телевизормӕ кӕсӕг ӕмӕ йын ныхасы бар дӕттӕм. Алло, дӕ изӕр хорз. Алло, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Чиколай фӕсевӕдӕн куыст цӕмӕннӕ ес? Фӕсевӕдӕн. Бузныг, Алыксандр, хӕрзцыбырӕй скъолайы фӕсивӕдӕн куыст цӕуыннӕй? Иучи фарстабыл зын дзуапп дӕттӕн ӕй туххӕн ӕма кустуӕттӕ кай фӕстаг рӕстӕги фулдӕр райони куст бюджетный организацитӕ кай етӕ межрайонный ӕндӕртӕ конд ӕрцудӕй, уомӕ гӕсгӕ нуртӕккӕ се кустуӕттӕ исаразӕ, зӕгъгӕ, уотӕ Ахӕм фадӕттӕ районмӕ дӕр нӕййес. Закъон та паддзахи рӕстӕг куд уотемӕй ӕндӕр домӕнтӕ ес. Ма ибӕл архайуй алке гъӕуама ӕхуӕдӕг дӕр кустуӕттӕй нур амалгъон ка ӕй, етӕ сӕхе куст кӕнунцӕ, ка арӕзтади куст кӕнуй, ка иннӕ гъуддӕгтӕ кӕнуй. Ӕндӕр ба мӕнӕ раздӕр куд зӕгъиуонцӕ, паддзахадӕ син кенӕ мӕнӕ райони хецауадӕ ести кустаг бунӕттӕ скӕнӕд, зӕгъгӕ. Е ба зингӕ нӕй нур. О, уыцы рӕстӕджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ раздӕр уыди нӕ, бирӕ паддзахадон куыстуӕттӕ куы уыди, уӕд ныр адӕм сӕхӕдӕг амӕлттӕ кӕнынц, фӕлӕ уый дӕр бамбарӕн и, куыст нӕй, фӕсивӕд тыхсынц, цы фӕуой, бинонты дарын хъӕуы. Дарддӕр, ӕрдӕбон ма куыд загътам, афтӕмӕй уыцы амӕй размӕ цы видео федтам, уый нӕлгоймаг хъаст кӕны районы ӕппындӕр ницы уавӕртӕ арӕзт цӕуы, зӕгъгӕ. Стӕй ма нын хъӕуы цӕрджытӕй мӕнӕ хохы хъӕутӕ кӕй бабӕрӕг кодтам, уым нын адӕм афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ, дам, тынг ӕвзӕр у электрон тыхы ӕлхъывдад. Йӕ руимӕ та хъуыддаг куыд у? Хӕдзӕртты дзы рухс арӕх ахуыссы. Раст зӕгъунцӕ, еуӕрдӕгӕй си Цубрайонӕй ку зӕгъон, уӕд нуртӕккӕ Уӕрӕсей дӕр ма зин иссерӕнӕй уӕхӕн мӕнӕ телтӕ электрон тух кӕбӕлти цӕуй. Хе нур Чиколай хонхмӕ ес цуппӕрдӕс ӕма дууинсӕй километри тел электрон тух кӕбӕл цӕуй. Е ма уӕхӕн идард расстояниемӕ уӕхӕн вот идиши исӕфгӕ дӕр си берӕ кӕнуй. Уортӕ ма Советский Союзи рӕстӕги ку адтӕй, уӕд си кӕнун райдӕдтонцӕ Чиколайӕй хонхмӕ, уотӕ хонунцӕ высоковольтная линия, зӕгъгӕ. Уобӕл косун райдтонцӕ, удта ӕрлӕудтӕй. Ма хечи фарста ка е, нур ба си фӕууй ку зӕгъун, и ӕлхъивдтад дӕр уомӕй хауй. Ма си аваритӕ куйот майбӕл мӕнӕ Алагири ком кай, уордӕги дӕр ма ӕрбадӕттунцӕ, ӕндӕр бай мӕнӕ Чколайӕ исуадзӕгӕ. Уобӕл ечи фарстабӕл архайунцӕ мӕнӕ Росситтӕ ке хонунцӕ, уой дӕр ечи фарста республики хецауадӕ кай уонӕн дӕр сӕ рази ӕвӕрдӕ етӕ дӕр зонунцӕ, етӕ дӕр ибӕл архайдзӕнцӕ. Ма вот ечи цалинмӕ имӕ ӕндӕр телтӕ бацӕуа, ма куд фӕццӕунцӕ резервная линия, кенӕдта уӕхӕн расстояние уӕдиуӕнгӕ си уодзӕй уӕхӕн къулумпиджийнӕдтӕ. Ма ибӕл архайунцӕ, е нур рацӕун гъӕуй электрон тухтӕбӕл ка косуй, еуме хъӕбӕр дзӕбӕх адӕн, хӕйттӕ адӕн косуй, ма си ести къулумпиджийнадӕ ку фӕууй, уӕд ӕй хъӕбӕр цубур рӕстӕгмӕ райеуварс кӕнунцӕ. Ногӕй та нӕм ӕрбадзырдта нӕ телевизормӕ кӕсӕг ӕмӕ йын дӕттӕм ныхасы бар. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Хъусӕм дӕм, табуафси дӕ фарста нын ратт. Да. Да. Почему это? Вот по улице Сталина, вот там это, дорога, дорога плохая, плохая дорога. Как, когда они начнут останавливать? Уый кӕцы ран? Ӕвзӕр фӕндаг? Ну, на Сталина часть. Иу хатт ма йӕ зӕгъ, бамбӕрстай, Александр? Бамбӕрстон, это улица Сталина, Чекале, нижняя часть села, но это кӕмӕй зӕгъын, вот... О, хӕрз цыбырӕй, на, Александр, рӕстӕг. Фӕндӕгтӕбӕл мӕнӕ куд загътон, дон, дони хӕтӕлтӕ ку ивтонцӕ, вот ихалчи гъӕунгтӕ ӕрцудӕй е дӕр хеуонӕмӕ хауй, уобӕл куст цӕудзӕнӕй ази кӕронмӕ. Иннӕ гъӕунгти хӕццӕ уобӕл дӕр. Афӕдзы кӕронмӕ. Хорз, дарддӕр ӕрдӕбон скодтам культурӕйы кой. Ныртӕккӕ мах ӕнхъӕлмӕ кастам, цӕмӕй культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг дӕр ам уа, фӕлӕ ныртӕккӕ куы нын загътой, афтӕмӕй Ӕрӕфы районы цӕуынц культурӕйы хатдзӕгон концерттӕ. Ныртӕккӕ ракурдзынӕн режиссертӕй, цӕмӕй нын плазмӕмӕ равдисой спектаклӕй скъуыддзаг. Уый у бынӕттон культурӕйы хӕдзар куыд кусы, уый хӕрзцыбыр скъуыддзаг у, фӕлӕ йын уый нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн равдисӕм. Табуафси. Мӕнӕ ныртӕккӕ кӕсӕм нӕ, цӕуы видео дзы ис? Но это Мацутинская... А, аю школа. О, школа. Гыццыл фӕрӕдыдыстӕм, фӕлӕ аю школа, Мацутайы школа. Мацутая. О, зӕгъын хъӕуы уый дӕр тӕккӕ нын дзы ахуыргӕнӕг интервью ратдзӕни, фӕлӕ зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы ис 35 сывӕллоны скъолайы сывӕллӕттӕ хъаст нӕ кӕнынц, хӕххон хъӕуты. Нӕ куст цӕуй хъӕбӕр хуарз, уой туххӕн нӕмӕ ахур нӕмӕ кӕнуй 15 ӕма инсӕй ахурдзауи, никки ба ма нӕмӕ ес садик. Алли предметтӕн дӕр нӕмӕ ес ахургӕнӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ си уӕлдай нӕй образование алкӕми дӕр райсун ӕмбӕлуй, хонхи сӕрбӕл ку цӕрай, уӕддӕр. Ну, зӕгъӕн, нӕ скъола хӕссуй генерал-лейтенант Гацолати Виктор Асламурзев фурти ном. Ӕма ечи рӕстӕги е куд исахур кодта, е зин зӕгъӕн ӕй. Мах дӕр уотӕ. Федтам нӕ Мацутӕйы скъола, интернат. Антонина. Уым разы сты мӕ хорз уыимӕ хӕххон районты цы скъолатӕ и, ацы хӕххон хъӕуты уыдон иууылдӕр цӕуынц ардӕм, куыдӕй бамбӕрстон, афтӕ нӕ? Еугурӕй нӕ цӕунцӕ, фал хӕстӕг гъӕутӕ ка рӕбун гъӕутӕ аче зӕгъун гъӕуй, уой ма Мацути скъола раздӕр адтӕй скъола-интернат, ке худтонцӕ скъола-интернат. Нур ӕй республики. Физико-математикон лицей кай хеуой филиал уонӕй. Хорз, дарддӕр спектакль уӕд нал равдисдзыстӕм скъуыддзаг. Уӕвгӕ йӕ уыди любительский съемка кӕй фӕхонынц, нӕ адӕмы йӕ чидӕр йӕхӕдӕг систа, нӕ уый цымыдисаг хабӕрттӕ дзы уыди фенӕн ахӕм худӕджы скъуыддзаг. Фӕлӕ кӕй бафӕнда, уый, ӕвӕццӕгӕн, йӕ бон ныццӕуын у Цыколамӕ, ныртӕккӕ уым цӕуынц уыцы концерттӕ ӕмӕ йӕ бон бакӕсын у, нӕ? Районы сфӕлдыстадон къордтӕ дзы цы дӕсныйад ӕвдисынц, уый нӕ у хӕрзцыбырӕй. Цавӕр къордтӕ дзы, цытӕ дзы фенӕн и адӕмӕн, сӕ бон стӕй цас цӕудзысты уыцы концерттӕ? Ке загътай, театр райони Дом культуры ма се нуртӕккӕ режиссерӕй Зекъети Хетӕг ке вдесунцӕ ечи спектакль, фал ма уой размӕ ма зӕгъун раарфӕ кӕнун фӕндуй Битарти Роберт. Битати Роберт берӕ ӕзти фӕккуста, хъӕбӕр хуарз къорд исаразта. Ма ин арфӕ кӕнун, еу Хуцауи райарфӕ кӕнӕд. Мӕнӕ ке загъта, номи ес дзуапп дӕттӕн концерттӕ дӕттунцӕ. Ба си ес кафгути, сувӕллӕнттӕ хъӕбӕр берӕ къуар сувӕллӕнттӕ си ес, дзӕбӕх кафгутӕ ес. Доулистӕ Карсанти Магомед е дӕр сувӕллӕнттӕ ахур кӕнуй, театр си ес. Мӕнӕ нӕ адӕмон инструменттӕ кай, уӕхӕнтти ансамбль дӕр си ес, заргути нӕлгоймӕгтӕ дӕр си ес, вокалон къуар ке хонунцӕ ес. Мӕнӕ Иузӕрдӕй хызтысты. О, уӕддӕр ӕмбӕлуй. Алыксандр, ӕппӕлын зоныс, уый бамбӕрстам. Фӕлӕ ныртӕккӕ зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ, цы театры кой кӕнӕм, уымӕ гӕнӕн ис мӕ ныццӕудзыстӕм фӕстӕдӕр мӕ исдзыстӕм, кӕнӕ та сымах сӕрмагондӕй ӕрцӕудзыстут махмӕ не студимӕ ма бӕлвырдӕй ныхас кӕндзыстӕм уыцы театры тыххӕй, уымӕн ӕмӕ се нтыстытӕ стыр сты, куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй. Ер науимӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрдзмӕ хӕстӕгдӕр чи цӕры, уымӕн йӕ курдиат цавӕрдӕр ӕнахуыр стырдӕр вӕййы. Ныртӕккӕ мах ахӕм адӕймагмӕ бакӕсдзыстӕм, цӕры Къуссуйы, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд кӕсӕм экранмӕ. Адӕймагмӕ цы нӕ курдиат хӕццӕ кӕны, уый зын зӕгъӕн у. Йе сфӕлдисынӕй нырмӕ арӕхстджынӕй архайы, хъуыды кӕны алыхуызон цымыдисаг дзаумӕттӕ, ӕрдз ын цы лӕвӕрттӕ дӕтты, уыдонӕй. Ахӕм курдиатджын лӕг цӕры Кусуйы хъӕуы. Кесаты Максим йӕ ӕрыгонӕй нырмӕ кӕны хъӕды куыст. Гъӕдӕй дӕр кодтон, мӕнӕ бийӕ фиййӕгтӕн дӕр мӕнӕ хе дамашни уӕхӕнттӕ, мӕнӕ къухунни гъуддӕгтӕ, мӕнӕ цӕбӕл рагиди кӕнай атӕ кенӕ ба къӕбӕр цӕмӕй исхата, еуӕхӕн гъуддӕгтӕ. Пайда си нӕййе, фал просто рӕстӕ мӕнӕ и дуйней нӕ фидтӕлтӕ цӕбӕл кустонцӕ, ци кустонцӕ, цӕмӕй кустонцӕ, ци архайдтонцӕ, мах сӕрбӕл кудтитӕ еуочи гъуддӕгтӕмӕ гӕсгӕ. Максим хъӕздыг у йӕ бирӕ цотӕй ӕмӕ цоты цотӕй. Кӕстӕртӕ уарзынц сӕ дадамӕ кӕсын ӕмӕ йе рмгуыст кӕныны хъуыддаджы фӕзмын ын райдыдтой. Цы дзаумӕттӕ кӕны, уыдон экологикон ӕгъдауӕй сыгъдӕг сты. Максим нын равдыста йӕ уарзондӕр куыстытӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы бирӕтӕ кӕронмӕ конд нӕма сты, фӕлӕ афтӕмӕй дӕр адӕймаджы цӕст рӕвдауынц. Максим нӕ рох кӕны ирон аивады инструментты сӕр чи лӕууы, хъисын фӕндыр. Уӕлдай рӕстӕг хардз кӕны уыдон скӕныныл. Суанг ма йын сӕ дард кӕсӕгӕй дӕр бацагурынц. Лакӕй ма сӕ куы сахора, уӕд сӕ хуыз бынтондӕр скалдзӕн. Адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, мӕ ай хуымӕтӕг лӕдзӕг у. Фӕлӕ йӕм лӕмбынӕгдӕр куы ркӕсӕм, уӕд ӕй фендзыстӕм, ай кӕй у хъисын фӕндыр. Ахӕм вӕццӕгӕн ӕппӕт дунейыл дӕр нӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ мыггаджы нысан у калм. Калмы тӕригъӕды цӕуын не мбӕлыд йӕ фыдӕлтӕн. Уый фӕдыл арӕх йӕ куыстыты ӕмбӕлы калмы фӕлгонц. Сфӕлдыстад адӕймаджы сыгъдӕгдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр кӕны, фӕлӕ йӕ нӕ уӕгъд кӕны царды риссаг фарстатӕй. Цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ тыхсын кӕнынц Максимы дӕр. Геологоразведки куыстон. Ӕз бакуыстон аккӕсӕй, ӕз бакуыстон гъогдоцӕгӕй, колхози гъогдоцӕгӕй куыстон. Алы куыстытӕ кодтон, алцыдӕр куыстон. Ӕмӕ дын ӕмбӕлы фылдӕр пенси? Конечно, конечно. Притом мӕнӕн фал сывӕллӕнттӕмӕ гӕсгӕ ба как как ететӕ. Мани еу минкъий кӕд гӕнӕн ӕма малеуӕг фӕккӕсӕнтӕ ӕма мӕнӕ хонхи цӕрӕн ма нӕхе хъиамӕтӕй цӕрӕн нӕхе хъиамӕт. Еухатт пенсий хӕццӕ нӕ зонун куд гӕнгӕй ма ци гӕнгӕй ма кӕд ести гӕнӕн ӕма амалеуӕй дин ӕ пенси уӕддӕр ати еу минкъий. Не нгъези фӕффулдӕр кӕнун, е куд ӕй? Максимы куы афарстам, фӕндидтӕ хохаг цард горӕты цардыл баивын, зӕгъгӕ, уӕд уый ӕхсызгонӕй йӕ цӕстытӕй акасти хӕхты цъуппытӕм ӕмӕ фидарӕй загъта, Кусуйы хуыздӕр бынат кӕй нӕй, уый. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Икъаты Игорь, Ирыстон ТВ. Афтӕ ма зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕ Комӕй коммӕ. Мӕ бон мах ныхас кӕнӕм РФ-ы районыл. Ныртӕккӕ федтам Александр Къусуйы ӕрмдӕсны Къесаты Максимы. О, тынг цымыдисаг дзаумӕттӕ кӕны. Уымӕй дӕр ма хъисын фӕндыртӕ, мӕ зӕгъынц, бацагурынц мӕ раст сыхаг республикӕтӕй дӕр. Фӕлӕ разы нӕу йӕ пенси чысыл кӕй у, уый. Фӕлӕ уыцы фарста, ӕвӕццӕгӕн, Уӕрӕсейы пенсион фондмӕ ӕрвитын хъӕуы ӕви куыд? Мах дӕр ин ӕркӕсун кӕнджан. Ома йын фӕкӕсдзыстут? Цӕмӕй, уымӕн ӕмӕ хохы сӕрӕй иунӕг йӕ бон куыд у, афтӕ архайы, фӕлӕ о хорзӕхӕй у. Стӕй ма дарддӕр ахӕм хъуыддаг абалц та кӕндзыстӕм дарддӕр Къуссуйыл. Уым фарон цӕрджытӕ сӕхи хардзӕй байгом кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ чи ацыди ӕмӕ чи нал сыздӕхти, уыдоны номыл цыртдзӕвӕн. Ӕмӕ ныртӕккӕ Къусуйы цӕрджытӕн, стӕй Стыр Дыгуры цӕрджытӕн дӕр нӕ, уый у сӕ кадджындӕр бынӕттӕй иу, уымӕн ӕмӕ уый дзурӕг у, сӕ фыдӕлты сгуыхтдзинад кӕй нӕ рох кӕнынц, уый тыххӕй ӕмӕ табуафси ныхасы бар нӕ уацхӕссӕгӕн. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст раджы фӕцис, фӕлӕ ныр дӕр нӕма ныссабыр йӕ хъӕдгӕмтты рыст. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ хӕсты архайджытӕ ӕмӕ сӕ фӕдонты уӕды цаутӕ сӕ зӕрдыл дарынц. Чегаты Регинӕ хорз зоны, йӕ фыдыфыд Елмырзӕ хӕсты цы фӕндагыл ацыди, уый. Йӕ дада уыдис финнаг ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Берӕ хабӕртти си отличиться кодта, ейбӕл мӕнӕ куд финсунцӕ, а наградной листи дӕр финстӕнцӕ военкоматтӕй райстон, уой ба пулеметчик адтӕй баба ба. Ма уже продержались как могли еуӕрдиккӕй, удта уже отступать кодтонцӕ, цалдӕремӕй ма байзадӕнцӕ. Ма иннетӕ донсиуадӕй ма донбӕл банакӕ кодтонцӕ. Баба ба нӕ зудта ма нӕ банакӕ кодта, накӕ кӕнун нӕ зудта. Ма дони билӕмӕ иннетӕ ниллигъдӕнцӕ, а ба дони билӕбӕл мӕрдтӕ дӕр адтӕй, фонси мӕрдтӕ, адӕм дӕр си адтӕй, ма удта бӕхи мард райдта, ма фӕкъкъӕртт кодта, ма ин ӕ хурфидзаумӕттӕ ракалдта, ма ӕ хурфӕмӕ балӕстӕй. Ну, кудӕй нӕ фӕййидтайуонцӕ, ма пулемет ба рази, ма немуц сӕ фӕсте уже ку рбахъӕрттӕнцӕ, ма иннети фӕсте донбӕл ба накӕ кодтонцӕ, ма немуц сӕ фӕсте балигъдӕнцӕ. Чегатӕ бирӕ не сты, фӕлӕ хӕстмӕ ацыд мыггаджы нӕлгоймӕгты фылдӕр хай. Ӕрмӕст Куссуйы хъӕуӕй Фыдыбӕстӕйы раз сӕ хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ араст фондз ӕрыгон лӕппуйы, ӕмӕ дзы иу дӕр нал сыздӕхт. Цот рауадзын дӕр сын нал бантыст, аскъуыди сӕ хӕдзарвӕндаг. Елмырзӕ хӕстӕй сыздӕхт, бинонтӕ скодта, фӕлӕ сыл фыдбылыз ӕрцыди. Цалдӕр азы размӕ хохӕй зӕй ӕрцыди ӕмӕ бинонтӕ йӕ быны фесты. Елмырзӕ фӕмард йӕ бинойнаг ӕмӕ ӕртындӕсаздзыд лӕппуйы лӕппуимӕ. Мӕнӕ ке фӕммардӕй, уомӕй дӕр хенур ӕнӕмӕнгӕ загъдӕй, гъома берӕ адӕм дан ниццагъта ма дан уӕхӕн мардӕй дӕр фӕммардӕй, фал ечи рӕстӕг тугъди ке фарстонцӕ, маргӕй нӕ ӕви ин цӕргӕй, махӕн дӕр, ӕцӕуӕтӕн дӕр, удта адӕмӕн дӕр, Фидибӕстӕн дӕр ӕ бон чи адтӕй, уой син ӕ тогӕй дӕр син сӕ бафиста, ӕ хъаурӕй дӕр син сӕ бафиста. Хӕсты бирӕ хатт бацыд къуххӕстӕй тохы, йӕ хъысмӕтӕй мӕлӕты дзӕмбытӕй арӕх стыдта. Елмырзӕ хъӕуы нымад лӕг уыди, уӕздан ӕмӕ хъаруджын, уый никуы бацагуырдта хӕрзиуджытӕ йӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Фӕлӕ йӕ фӕстӕ цы цот ныууагъта, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ Елмырзӕйӕн ӕмбӕлыди хъӕбатыры ном раттын. Фӕлӕ йын ӕй цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ радтой. Темурти Асти ӕргъуди кодта, уомӕн дӕр ӕхе ба батугъди фӕммардӕй, ма нӕхе хъаурӕй ка ӕхцайӕй фӕййанхус кодта, ка кустӕй ин фӕййанхус кодта, ма мӕнӕ гъӕуи ӕрбацӕуӕни памятник райгон кодтан. Мӕнӕ Къуссуй гъӕуӕй берӕ рандӕй тухтмӕ, ма берӕ фӕстӕмӕ дӕр нӕбал исӕздагъдӕй, ма имӕ нуртӕкки ӕркӕсӕн памятникмӕ, ма ма уоми ӕ ном ниффинстан, ӕ нагрудной медалтӕ ке ин равардтонцӕ, мӕнӕ хе хъаурӕй ке скодтан, уой. Рубль дӕр, спонсорство дӕр некӕмӕй байагурдтан, айдагъдӕр тугъдмӕ ка рандӕй, хе уони хӕстӕгутӕ сӕ къабазӕ сӕ фӕсте ка байзадӕй, хе уони ӕрӕмбурд кодта ма ка ке цӕйбӕрцӕ бон цӕйбӕрцӕ адтӕй фӕййанхус кӕнун, хе уотемӕй ка минкъийдӕр, ка фулдӕр. Хъӕуккӕгтӕ бузныг сты арӕнхъахъхъӕнджытӕй. Ныр дыууӕ азы фӕд-фӕдыл цыртдзӕвӕны цур ӕрымысынц Кусуйы зынгхуыст салдӕтты ном. Сӕвӕрынц дзы дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Ацы ӕгъдау суыдзӕн ӕрвылазон, зӕгъынц хъӕуккӕгтӕ. Цыртдзӕвӕнмӕ зилыны хъуыддаг та нымайынц сӕ хӕсыл. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Икъати Игорь, Ирыстон ТВ. Йӕ сӕрмӕг зынаргъ уыди фӕстаг, фӕстаг видеоӕрмӕг. Алыксандр тынг цымыдисаг адӕм цӕры Ӕрӕфы районы хӕххон хъӕуты уӕлдайдӕр. Ма нӕ программӕйы кӕрон ахӕм хатдзӕгтӕ скӕнын ӕвӕццӕгӕн хъӕуы цӕрджытӕ нӕ сӕ фӕнды сӕ бынатӕй цӕуын, ома ӕндӕр рӕттӕм горӕтмӕ ралидзын ӕмӕ афтӕ дарддӕр цард ӕнцондӕр кӕм у, ӕрмӕст сӕ хъӕуы, ӕрмӕст сӕм хъӕуы фӕкӕсын. Ӕмӕ уыцы ныхасимӕ, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр разы дӕ. Разы дӕн ӕхӕццӕ. Мах бон чи уа архайджан, махӕй гӕнгӕ кӕй кӕнджан. Уыдон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, стӕй о, мах дӕр нӕ цӕст дардзыстӕм. Ӕрдӕбон сюжеттӕм-иу кастыстӕм, видеотӕм, уӕд-иу ды радзырдтай, мӕн ай уый у, ай уый у, ома районы, уӕлдайдӕр та хӕххон хъӕуты цӕрджыты, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕты дӕр зоныс, афтӕ бамбӕрстон. Еугурей кӕми зондзӕн кӕстӕртӕ дӕр си ес, фал фулдӕри хӕццӕ ба цард еутӕ рауадӕй ма ке хӕццӕ косгӕ как кусти фӕдбӕл ке ӕнӕуой гъуддӕгти лӕг ӕмбӕлуй, ӕмбӕлуй. Ма мӕ кӕронбӕттӕни уотӕ зӕгъун фӕндуй, мӕнӕ уӕ равдист хундӕй комӕй коммӕ, ма Иристони еу комӕй иннӕ коммӕ кӕрӕдзей хуарз хабӕрттӕ куд игъосонцӕ, уӕхӕн фарнӕ амондджи Хуцау балӕвар кӕнӕд. Сумахӕй дӕр Хуцауи саразӕд. Бузныг, Александр. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Александр. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.